In today's lesson, we are going to be looking at the difference between each and every. Each and every can be used with singular nouns. Each and every हामी singular noun सँग मात्र युज गर्न सक्छौं, plural noun सँग युज गर्न सक्दैनौं। तर कुनै केसमा plural noun पनि युज गर्न सकिन्छ each सँग। त्यसको लागि हामी फर्स्टमा each बाट स्टार्ट गरौं। Each refers to an individual object or person. Each ले हरेक एउटा व्यक्ति अथवा कुनै वस्तुलाई रिफर गर्छ। Individual object or person. Each को यहाँ केही सेन्टेन्सेसहरु रहेको छ। Each fruit was delicious. Each fruit was delicious. यहाँ केही काउन्टेबल फ्रुट्सहरु रहेको छ र त्यहाँ भएको हरेक फ्रुट्स प्रत्येक फ्रुट मिठो छ भन्ने सेन्स जनाउँछ। यहाँ एउटा पॉइन्ट एकदमै केयरफुल्ली हेर्नु होला। each fruit भनेको छ फ्रुट धेरैवटा फ्रुटहरु छ बट each fruit मैले पहिले नै भनेको थिएँ सिंगुलर नाउन सँग मात्रै each every युज गरिन्छ। सो यहाँ each पछि fruit र singular verb was युज गरिएको छ। Singular noun with singular verb. Fruit was. Each fruit was delicious. Next sentence. Study each sentence carefully. Study each sentence carefully. यहाँ धेरैवटा सेन्टेन्सेसहरु रहेको छ बट त्यहाँ भएको हरेक सेन्टेन्स प्रत्येक सेन्टेन्स राम्ररी पढ्नु होला। Next sentence. Each girl sings well. Each girl sings well. Each student studied hard for the exam. यो भयो हाम्रो each को सेन्टेन्सेसहरु। Now let's move on. Every. Every refers to a group. Every is used for larger numbers. Every भन्ने बित्तिकै हामी ग्रुपलाई बुझ्छौं। एउटा ग्रुप धेरै जना मान्छे और धेरै जना अब्जेक्टको एउटा ग्रुप लार्ज नम्बरमा रहेको ग्रुप कलेक्टिभ ग्रुप। यहाँ एभ्री को केही सेन्टेन्सेसहरु रहेको छ। मैले पहिले पनि भनेको थिएँ each र every सँग सिंगुलर नाउन सिंगुलर वर्ब युज हुन्छ भनेर। यहाँ हेर्नुस् त फर्स्ट सेन्टेन्स every child got a gift. Every child got a gift. Children को एउटा ग्रुप रहेको छ, बच्चाहरुको एउटा ग्रुप रहेको छ। सो सबै बच्चाहरुले गिफ्ट पाए। यहाँ भएको सबै बच्चाहरुले गिफ्ट पाए। हामीले एक जनालाई यहाँ नोटिस गरेको छैनौं कि यहाँ बच्चाहरुको ग्रुप नै छ र त्यो ग्रुपको सबै बच्चाहरुले गिफ्ट पायो भन्ने सेन्स जनाउँछ। नेक्स्ट सेन्टेन्स She has read every book in the library. She has read every book in the library. उनले लाइब्रेरीमा भएको सबै बुक पढेको छ। लाइब्रेरीमा त अब एउटा बुक दुईवटा बुक भन्ने हुँदैन, काउन्ट गर्न नसकिने धेरैवटा बुकहरु हुन्छ। सो सबै बुक every book means सबै बुक। Next sentence. Every child is happy. Every child is happy. Every soldier saluted the president. Every soldier saluted the president. So, every ले ग्रुपलाई डिनोट गर्छ। कुनै पनि व्यक्ति कुनै पनि अब्जेक्टको ग्रुप धेरैवटा नम्बरमा रहेको ग्रुप। अब each को अर्को युजेज हेरौं। each of. Each and every usually singular noun सँग युज गरिन्छ बट every सँग plural noun युज गरिदैन।
but every सँग plural noun use गरिदैन भने each सँग plural noun use गर्न सकिन्छ। हामीले फर्स्टमा भनेको थियौं each र every सँग singular noun मात्रै use हुन्छ, but each सँग plural noun पनि use गर्न सकिन्छ। But we need to add the word of, of. To use each with plural nouns, you need to add the word of. यहाँ हेर्नुस् त each of को केही सेन्टेन्सेसहरु each of my pens is a different color। मैले अघि भनेको थिएँ each सँग plural noun पनि युज गर्न सकिन्छ यदि त्यहाँ of युज गरियो भने मात्रै। each of राखिसकेपछि हामीले my, us, our, her यस्तो pronounहरु युज गर्नुपर्ने हुन्छ। So each of my pens भनेको हाम्रो plural noun भयो र plural noun सँग फेरि हाम्रो singular verb नै युज हुन्छ। यो यसको रुल्स हो। Each of my pens is a different color। Next sentence, each of the boys has given his test। यहाँ पनि हेर्नुस् त each of राखिसकेपछि आर्टिकल हामीले each of राखिसकेपछि आर्टिकल the युज गरेको छौं। आर्टिकल the अथवा कुनै पनि pronoun my, his, her राख्न सक्छौं। Each of the boys has given his test। Each of the children has a ball। Each of the children has a ball। Each of the students is responsible। Each of the students is responsible। Each of you is special। Each of you is special। त्यसैगरी each को अर्को एउटा युजेस हेरौं। Each can be used with two object or two person। If we have only two things, then you can use each। If you have only two, यदि तपाईसँग दुईवटा मात्र object or दुईजना मात्रै व्यक्ति छन् भने each नै युज गर्नुपर्ने हुन्छ। every युज गर्न सक्दैनौं हामीले। दुईवटा मात्रै, दुई भन्दा बढी नभएको केसमा। यहाँ के एक्जाम्पल रहेको छ? I've got an earring in each ear। I've got an earring in each ear। हाम्रो कान भनेको दुईवटा मात्रै हुन्छ, दुई भन्दा बढी हुँदैन। So each ear। त्यसैगरी next sentence, she has a tattoo on each arm। She has a tattoo on each arm। त्यसैगरी each or every को अर्को uses with more than two objects or person। With more than two, not only two and two, 3, 4, 5, 6, more than two। If we have more than two objects, you can use each or every, both। दुईवटा मात्रै हैन, दुई भन्दा बढी, 3, 4, 5 जति पनि हुन सक्छ। I have listened each / every song on the album। यसैगरी every को अर्को uses with time expression। Every is used how often something happens। कति पटक हुन्छ भन्ने केसमा हामीले every युज गर्छौं। यहाँ केही सेन्टेन्सेसहरु रहेको छ। Every morning I like to meditate। Every morning I like to meditate। I would like to go to the gym every day। I would like to go to the gym every day। The bus leaves in every 15 minutes। The bus leaves in every 15 minutes। Every morning I drink coffee। Every morning I drink coffee। Thank you so much for watching today's episode. Please hit like, share and subscribe.